ATV ride sa Albay, pigtutugutan pa man giraray sa ibong kan pag-aalburoto kan bulkang mayon. ATV operators sa aminadong nagluya ang negosyo huli sa bagong pigpapautob na panundon. Uyan report ni Rosie Nieva. Sa ibong kan padagos na pigpapahiling na abnormalidad kan bulkang mayon, padagos man giraray ang operasyon kan all-terrain vehicle o ATV ride sa Albay. Alagad kung dati na i-enjoy kan mga bisita na makarani sa bulkan, ngunya naman binagunaan sa indang ruta, parayo sa 6 km permanent danger zone, mantang pigpapangalad man ang magpabanggi sa trail. Kaya daw padagos ang pagdakol kan tourist arrival sa probinsya. Aminado ang mga ATV operators sa Banwaan ng Daraga na nainaan ang sa indang mga bisita. Medyo humina po yung sales namin kasi nga po yung sitwasyon ngayon gawa ng mayon, pero marami pa rin po sanang gustong mag-ATV. Meron kami sir, gumagawa kami ng mga video presentations kahit paano para at least ma-attract pa rin yung ibang guests namin pumunta dito sa Albay for ATV kahit may alternate route kaming ginawa. Kung dati inaabot nin 4 na oras ang kabilog ang biyahe kan mga ATV, alagad sa ngunyan, nasa 45 minuto na sana. Kaya ang magilusyon na sindabash asindanika na hali pa sa Bulacan, 2 beses na nag-avail kan ATV rides hulit na nabitin subuot sinda sa bagong trail. Kasi close daw to eh. Hindi lang sabi ito daw yung open. So dito kami sa bagong trail daw. Okay naman yung bagong trail. Masaya din naman. Ito po yung first time ATV ride ko. First ATV na. Sa ibong kan pagbabagong ini, pigshare tuman kan Daraga Tourism Officer na daima nabawasan ang gayon na pwedeng ma-eksperyensyahan kan mga bisita. Kita pa rin yung mayon, and then pares din may river crossing and may dito kasi tayo malapit sa may malaking river yan dumadaan doon mismo sa route na yun. Alagad kung nainaan ang mga nag-avail kan ATV ride sa Daraga, haros daiman subuot na apektaran ang kaparehong aktibidad sa parte kan Legazpi City. Alagad arog sa Daraga, mahigot man ang pigpapautob na protocol sa syudad, nganing malikayan ang anuman na daipiglala o mga insidente na dara ka nag-aalburutong bulkang mayon. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolanja.